Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws uas kuv zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum fuab saum cua no. Ces xws li kuv kuj npaj tau ob peb zaj xov xwm no yuav muab coj los tshaj tawm rau peb cov niam cov txiv kom peb ho nrog paub thiab, es peb muaj leej twg pom thiab paub lawm no los peb ho nrog hlub es peb ho pab tshawb nrhiav tus tib neeg ntawm no cov kwv tij neej tsa thiab cov txheeb cov ze rau kom nws yuav tau rov qab mus tsev sai li sai tau nyob rau ob peb hnub tom ntej no thiab. Xws li hnub uas tag kis no sawv ntxov uas yog hnub xiab 9 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 ntawm no, muaj ib tug phooj ywg tau tshaj tawm tuaj rau kuv thiab nws tau muab tus neeg no xa cov duab no tuaj rau kuv kom kuv muab tshaj tawm ua ntu zus nyob rau saum no rau peb cov niam cov txiv tau pom thiab tau paub es kom peb ho pab hlub thiab peb ho pab nrhiav tus tib neeg no saib nws cov txheeb cov ze nyob rau qhov twg thiab nws vaj tsev chaw nyob ho nyob rau qhov twg tiag tiag. Tam sim no nws tuaj poob rau ntawm lub zos uas hu tias Tsoo Tsaim yog lub xav, yog xav Tsoo Tsaim yog lub huyện Nậm Nhùn tỉnh Lai Châu. Nws yog ib tug Hmoob thiab tiam sis nws tsis paub hais tias yog nws nyob rau qhov twg tuaj. Ces xws li nej pom tus duab ntawm no yog ib tug tib neeg Hmoob, yog ib tug txiv neej Hmoob thiab tiam sis nws tsis paub hais lus pes tsawg. Ces tam sim no nws tuaj poob rau ntawm lub zos uas yog hu hais tias zos Tsoo Tsaim, uas yog nyob ntawm lub xav Tsoo Tsaim ntawd thiab. Ces tam sim no lawv pom tau hais tias nws tau mob thiab tau kub cev nyob rau hauv nws tus kheej. Ces tam sim no lawv pom tau hais tias nws tsis xis neej ces lawv tau muab nws coj mus kaib li lossis muab coj mus nrug nyob rau hauv lub xav uas yog xav Tsoo Tsaim, uas yog nyob rau ntawm lub zos Tsoo Tsaim ntawd. Ces thov kom tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tug ho pom thiab paub lawm no thov nrog pab share mus rau txhua txhia qhov saib yog leej twg li neeg txheeb ze los yog kwv tij nyob rau qhov twg es ho tuaj coj thiab tuaj lees tus tib neeg no rov qab mus vaj mus tsev vim hais tias nws cim tsis tau nws chaw nyob thiab nws tsis paub hais tias nws nyob qhov twg tuaj li lawm. Tam sim no tus tib neeg no los nws kuj tsis yog ib tug tib neeg uas meej pem pes tsawg thiab, ces nws kuj hais lus tom ntej tom qab xwb kuj yog tsis muaj chaw cob chaw rau nyob rau qhov twg li. Thiab nws kuj tsis muaj ib qho ntaub qho ntawv nyob nrog nws tus kheej nyob rau qhov twg li. Tam sim no tsoom nom tsoom tswv thiab tsoom kwv tij neej tsa sawv daws kuj muab nws coj mus nrug nyob rau hauv lub xav uas yog xav Tsoo Tsaim lub huyện Nậm Nhùn tỉnh Lai Châu. Yog leej twg tsis to taub thiab leej twg paub txog tus tib neeg no, thov sau ntawv rau hauv qab no kuv yuav txaus siab thiab teb rau nej txhua leej txhua tug. Yog leej twg pom thiab paub tus tib neeg no lawm no thov pab muab share thiab pab qhia rau nws niam nws txiv lossis nws kwv nws tij kom tuaj coj nws thiab tuaj lees tus tib neeg rov qab mus tsev sai li sai tau. Xws li xov xwm tau hais tawm tuaj ntxiv thiab yog muaj li ntawm cov ntaub npog qhov ntswg uas yog xa nyob rau sab Suav teb tuaj yog hnub xiab 9 lub 8 hli ntuj tam sim no tsoom nom tsoom tswv tau tshawb pom thiab lawv tau hais kub hais ceev tuaj hais rau tsoom niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub xeev uas yog ntawm Lam Xees ntawd tuaj hais tias txwv cov ntaub npog qhov ntswg uas zoo li nej pom ib pawg nyob rau ntawm no, tsoom nom tsoom tswv tau mus tshawb hauv cov tsev muag ntaub npog qhov ntswg no yog cov khoom uas xa nyob rau sab Suav teb tuaj yog tsis raug txoj kev txoj cai nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj xws li kuv twb muab tham ua ntej rau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus mloog ntawd los lawm. Ces tam sim no tsoom nom tsoom tswv tau txwv tsis pub leej twg mus yuav cov ntaub npog qhov ntswg no nyob rau ntawm zaj uas yog ze rau ntawm qhov chaw hu uas yog lub xeev Lam Xees rau ntawd. Ces tam sim no tsoom nom tsoom tswv tau mus muab cov ntaub npog qhov ntswg no txwv thiab tsis pub muag nyob rau ntawm thaj tsam uas yog Lam Xees ntawd li lawm, thiab yuav tsis pub niam txiv pej xeem ib tug twg mus yuav tau ib daim coj los siv lossis nyob tsam ho ua rau niam txiv pej xeem ntsib txoj kev kub ntxhov lossis kev phom sij nyob rau ntawm thaj tsam ntawd. Thiab nom tswv tseem tau tshaj tawm hais tias yuav tau muab cov tib neeg uas tau xa cov khoom no thiab tau yog muab cov khoom no rau los rau ntawm sab teb chaws Nyab Laj no coj mus kaw nyob rau raws li txoj kev cai lij choj uas nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj no. Tiam sis xov xwm kuj tsis tau hais tseeb pes tsawg hais tias cov tib neeg ntawd yog muaj li pes tsawg tus thiab yuav raug mus kaw nyob li ntawm pes tsawg hnub los yog pes tsawg xyoo li ntawd. Ib qho ntxiv thiab ntawm no yog lub caij ntuj nag uas tab tom muaj av pob nyob rau qhov txhia chaw lawm. Peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tug tej me tub me nyuam yuav mus rau thaj tsam twg thiab yuav mus rau ib txoj kev twg los peb yuav tsum tau ceev faj thiab ua tib zoo xyuam xim. Xws li cov duab uas kuv muab tso rau nej pom ntawm no yog nyob rau ntawm lub huyện Simacai uas yog lub tỉnh Lào Cai. Xws li ob hnub ntawd xwb, cov tib neeg no yog ob tug poj niam no yog tau taug kev tuaj mus, kuv kuj tsis tau taub pes tsawg hais tias yog lawv tab tom taug kev tuaj mus ua dab tsi. Ces ua rau av cia pob los thiab ua rau ob tug dhia tsis yeej ces ua rau av tau muab ob tug no txhub thiab nej pom hais tias Ob tug tau tag lub neej txoj sia ua ib pawg rau ntawm no kuj yog qhov kev uas txaus tu siab kawg nkaus rau tsev neeg thiab. Ces peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tug yuav mus txoj kev twg no los peb yuav tsum tau ua tib zoo saib thiab yuav tsum ua tau tib zoo xyuas nyiam no yog lub caij uas yog caij ntuj nag uas koj yog lub caij ntuj nag lawm peb cov niam cov txiv los tsis txhob tawm rooj thiab tsis txhob pub peb tej me nyuam tawm mus rau qhov txhia chaw. Ces kawg li ntawd kuv tsis muaj dab tsi lawm thiab thov ua tsaug rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws uas los caum kuv xov xwm los xaus thiab los kawg tom no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog leej twg tsis paub thiab nkag siab tsis to taub los thov sau ntawv rau hauv qab no tau. Ces kawg no tsis muaj dab tsi lawm, thov kom peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tug tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau kuv xov xwm. Ntej no yog muaj dab tsi no kuv mam li ho muab tshaj thiab qhia rau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tug tau paub ua ntu zus mus lawm yav tom ntej.